Ar ôl mewn gofnodi yn defnyddio eich cyfrif hwb, mi fyddwch chi wedyn yn dod I dudalen sydd yn edrych fel yma. Bydd hwn yn, wrth gwrs yn edrych yn wahanol I bawb, gan fod pobl wedi cychwyn rhai o'r blaen a'r rhai heb wneud rhai o gwbl. Felly, un peth sy'n eisiau nodi yma'n hyn ydy y ddau beth yma. Ok, felly, mae hwn wedi newid yn ddiweddar, felly hen enw grwps oedd grids, ond grwps ydi ar ywan, a be ydi grwps ydi eich dosbarthiadau chi mewn ffordd. Okay, felly, os ni'n edrych lawr y rhestr yma, mae gennau saith grwp neu saith dosbarth gwahanol yma'n hyn. Okay? Wedyn, o fewn eich grwp chi, mae gennau chi'ch topics, o'n ni fewn I hynny yn hwyrach ymlaen. Felly, beth cyntaf ni eisiau gwneud ydy creu grŵp neu creu dosbarth. Pwysau bwtwm yn hyn. Wedyn nhw'n ni roi enw i'r grŵp. Example. A wedyn dyma'r cod fydd yn cael ei ddefnyddio ac I rannu hefo'r plant os ydyn nhw eisiau ymuno hefo'r grŵp. Lle mae posib copi and pasteio hwn fewn I rhyw e-bost neu os ydych chi'n defnyddio CISO neu Google Classrooms. Gwych chi'n rhoi dyfaneb mwyn i'r plant gael link hefyd da. So, enw'r grŵp dwi wedi greu ydy sample, ddim yn e cod yma na, a wedyn add students using student email, fe'n pwysau next run. A mae hwn yn ddarn pwysig, felly mae angen, wan, er mwyn cael cysylltu efo cyfrifon y plant, mae angen rhoi domain I mewn. Felly be ydy hwnna, ydy'r darn ydych chi'n weld ar ddiwerth username neu e-bost y plant, felly dyn ni'n mynd I deipio fewn y domain hubcymru.net, hit enter, a hefyd dyn ni'n gwneud hubmail.net, a pwysau enter. Fyna. Ok, wedyn ni'n mynd I pwysau next. Dyn ni'n mynd I skipio hwn am rwan, di hwn ddim yn bwysig ar hyn o bryd, dyn ni'n skip for now. A wedyn, fel o'n i sôn o'r blaen, hwn di'r cod ydych chi eisiau, os ydych chi eisiau rhannu efo'r plant, gewch chi bwysau copi fanna. Neu gewch chi fynd efo syth fewn I Microsoft Teams, neu I mewn I Google Classrooms yn syth. Dwi'n hapus I fynd go to group, bwysau go to group, a dyna ni wedi creu ein dosbarth neu ein grŵp cyntaf ni.